Shalom, shalom wapendwa katika Bwana. Ni mpendwa wenu Pastor Faraja Bavure Andre. Nilitaka tuzungumuze hii jambo katika Biblia, Daniel sura 6, ukianza pale kwa mstari wake wa 18, wakati ambapo Daniel ametupwa katika tundu ya simba. Biblia inasema kwamba wakamkamata Daniel kwa sababu alimsikilia wivu, kwa sababu walimchonganisha vibaya, wakambeba kwenye tundu ya simba, wakafungula mlango ya tundu ya simba. Balikuwa na fungulo ya kufungula mlango ya tundu ya simba, na balikuwa na kapasite ya kufungula mlango ya tundu ya simba. Mesaba na tupa Daniel mtundu ya simba. Ile jambo njo yenye inanishangaza, wakati ambapo wanamtupa mtundu ya simba, akaingia ndani, simba hazikumla, simba hazikumtafuna. Biblia inasema wazi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka akafunga vinywa ya simba. Yani maadui wa Daniel walikuwa na kapasite, walikuwa na uwezo ya kufungula tundu ya simba, mulango ya tundu ya simba. Balikuwa na kapasite ya kuifungula, lakini hawakukuwa na uwezo ya kufungua vinywa ya simba. Mwenye alikuwa na fungulo ya tundu ama ya kinywa ya simba ni Mungu wa mbinguni. Na njobe Mungu wetu anafanyaka lile bien-aimé, anajipermetraka apatie waadui yetu fungulo ya tundu za simba, ne anabaima fungulo ya vinywa ya simba. Yepeke njo anabakia iko anajere mouvement ya kinywa ya simba. Natangaza juu ya maisha yako leo, adui zako wanaweza kuruhusu ingie katika magonjwa, lakini Mungu wako yeye hataruhusu ile magonjwa ikutafune. Adui zako wanaweza ruhusu ingie mwesheke, lakini Mungu hataruhusu ile sheke ikutafune. Na tabiri juu ya maisha ya watu 15 ambao watasema amen kwa hii neno kisha kuisikia, kwamba kila jambo ambayo wamekuweka ndani bila wewe kujua, Mungu wako anashuka na anakufungua. Mungu wako anashuka na anakutendea muujiza. Sijue ni tundu gani ya simba bali kutupa ndani, usiogope, maana binywa ya simba mwenye kwa nalikontrole ni Mungu wako aliye permettre ukue pale kwenye uko. Na bariki maisha yako, na bariki maisha ya jamaa yako, na bariki maisha ya kazi yako, na bariki maisha ya huduma yako, na bariki maisha ya biashara yako. Na kila wanaokupangia mabaya wasikuwe na uwezo katika jina la Yesu. Kinachonibariki ni nini? Wakati walikamata wale maadui wa Daniel wakawatupa mwa ile tundu ya simba, Biblia inasema kwamba wao wakararuliwa na hawayafika chini. Na tabiri juu ya maisha yako, pale kwenye ulipona adui zako hawatapona pale. Pale kwenye ulifunguliwa adui zako hawatafunguliwa pale. Pale kwenye wewe ulijitoshaka adui zako hawawezi kujitosha pale. Inawezekana bali kutupiaka mulonge, Mungu akakuponya na ile mulonge. Abo bakipata ile mulonge hawawezi pona. Inawezekana bali kutupiaka bihombo, Mungu tena aisha kureleve. Abo bakibatupiele kihombo, bakibatupiele kawalala, bakibatupiele mikoshi, hawatajitosha gisi wewe ulijitoshaka pale. Nataka nitangazie mtu moya, wewe ni shujaa. Tu es un héros, tu es un héros. Wewe ni shujaa ndani ya jamaa yako, wewe ni shujaa katika mji wako, wewe ni shujaa katika huduma. Usiangalie vidonda vyako, hapana, angalia pale kwenye Mungu anataka kukupeleka. Siku ya leo ninakubariki, siku ya leo ninakuombea nguvu. Ingawaje simba zinazokuzunguka, usiogope. Mungu wako ndiye ambaye anaangalia vinywa vya simba. Ubarikiwe na Bwana. Amen.